Non malom Karbi Anglong angkang along langroi along sangti kiphur pen danglok inglong arlok along harlong kiphur pen kepavirbom ajok longri arlo sangti harlong nangjumbomlo. Laso ajok arve kejang aphai sitame durebomlo. Laso ajok hidi sai kachotiki arat atum sitame ningkan isi kechoji aphan ta kasiksak nangdobomlo. Lasonsi Nilip ahavar Koilamati Silonijan Forest Range keparlo Daigrum alangroi along aron re pen MP Agarwal Company atum sangti harlong nangphurbomlo. Lasi Karbi Anglong arlo along pen lapuson asai keklem long aret aphuthak khamkhesi Students Youth Council atum pen Hanjanglangso methang asai hem along pherangke amei padopon. Bikhekkhoi kipu kangtung alamthe abang lapu-an lo. Koilamati Daigrum River along illegal pusi nelitum pupo, illegal pen sand gravel kiphur, mane akele lit ongchot. Bangso alongsi nelitum abangke kechokche thekdamlo. Haladak pilo abangte haladak kedo arat atum abang asapso kasiksak thetan pusi nangchethandun. Pipolo abangte haladak number one abangke aphrang ke langroi pen haladak rong arat atum kechoklem kechodam ahidi level isivet. Ahut pen lote akaprek adim along ta latum sai chituki avar sai ta longpon labangso alangroi pen. Hala lang, lang thepo laso lang pen along kaprek kepon avar sai ta latum klem athai do. Sitame non abangke alangroi amatsi phurlaplo. Alangroi aphan abangke aber ba dokoklo, ahidi longle ahai abangke athak dokoklo. Ke ladak latum sai kachituki ta hadak akesung do pusi rat atum dak nangpachinidun. Rat atum nangkapachini ateng pen bangso aroi along sangti kiphurpon lake MP Agarwal company atumsi arnivang atrak atrak sangti phurponbomlo. Bonta alanglitum kaike kiphurponver ajok langroi phangno-etlo lapen alang sitame kaike amat pachehulu asonsi nangdokoklo. Bangso aroi along amatsi lang kejun arat atum sitame do pusi pherangke amei along pen ningjepon. Phangno atum lahenlo nelitum arjulo MP Agarwal pusi. MP Agarwal pu kona mara company nelitum chine sitame ladak Karbi Anglong vanglo ladak Daigrum River along abangke lason aron si nangklemlo ladak alangroi pen amat latum phangno laplo. Phangno laplo dak lang, laso langroi along kejun atum ta dopik, lasi labangso lang aphan ke automatic si latum poisoning bonai detlo. Lo tangte bangso along abangke Silonijan Range atum ta chelangdun-edet ma pusi nelitum bangso achatai along arju ingtung. Lapen jongsi alanglitum pini pina vangbom lapen laso akam ington nangji pu alamsi nelitum dabilo. Lasi prapjin pen ingnam raikom saikhi atum kachelangdun akenangsot pusi pherangke amei along jongpon. Balipathar pen Projan Terang, Karbi Anglong Live.